Bok e kơ le oi, chang nang an i ren de, nang wi lai klak chi. Be kiam nik ko blak dang, phon, blak de to chap, e kơ le e. Ko mu ba jen, ai hai me la po, di no dang un, ton khiung ton kha ho. Ga ga klep theng di khiu goi e nin, sing gei goi. E gei goi kdong un, ta da klep chau knya ho. Sim bai sam da la bai jen, a mu ma e goi to hao, pang da ta ngai tơ yeu, e goi to lei, long tang nyem e din. Mu ơ e hai me la po, di no dang un. Sa e ka kah lai le hao, da klep theng di khiu goi e nin. E me e sing goi po, to chau knya din. Ko mu bai jen, e sam goi un cham, to klep theng di khiu goi e nin bu da. Sam goi kdong cham bu da, e lo rin de, e pen lei cheh pang klak noh an chau ha. Sim bai sam da la bai jen, ko mu e pa pai meh nin, nang ktu cham do po, pa la ai plang chau Krit, cha nang knya chet men. Chu goi de e ta, tang theng di khiu goi e dun. Ga sing mu pang ren de e, tu i chi an bu da, tu i jeu an bu da. E nang kưng tan ktu knya do, tam pang klui an, la si la an po ha. Ko mu e na un long sim bai, sam lo la yau chau knya din. E chi hoi noh tu i ke ha. Bai bai ma, chau phra yeu na chi do po, long bai bai e. I mu long bai bai au nin ma, au nyem nak un, pe nang yeu na chi do po, tang kheng noh pe ha. Pang da, ta bai nyen nin, au mu ma, ye sing wi jok phok, bu to ye, ta la ai pe din. An mu lei, cha nang bun, pe ta jok phok, teh kne ja, teng ye na. Sa bai jen, pe chi nang be po, wi ktheng da kyo. Teng ke i na lei, teh kne ja, i da ta ngai tơ ye. Pang au na tơ la da, noh tu i ke, chi teh kne ja ke kdin. Ye ka reu kwang ư? Sa ye reu kwang ma, an mu lei, ye reu kwang po, cha chau phra ha. E da se, sa ye au reu kwang a khai, ye mu po, tu i na, noh chi, noh me, cha pe din ha. Sim bai sam da la bai jen. Long tang kmeh kwa chau Krit, goi blük da un, teng e. Ko mu e hai na, mu ta, an chau kham yam de, cha tu i pa pai meh. I mu tu i pa pai meh ke ma, hai yam hao do po, to an chau. An chau kham yam de, cha tu i pa pai meh ke bai jen. Mu nang ke i goi a sak im un ke kdin, ka bu goi im hao to bai meh noh ke. Nang ke goi im hao po to bai meh noh. Cha che i yom deh pa, cha ke din chi wi yoi im deh dun na. Ko mu bai jen, chu po chang nai nin. Hao khi ai, che me bu da. Ye bu tơ lơ da ma, to bai meh noh tu i ta an. Bun deh ai nin, ye bai tơ lơ da deh, to bai meh noh tu i, ta chau Krit cham ma, i mu chang nai a khai, ye bu tơ ma bai jen. Sim bai sam da la bai jen, che me bu da, sa an goi hao, to chau Krit a khai. An hai mu po, che i knya, ka blai ren pen deh i ta mai an ha. Ka sing mu i pim ke ka dun. Hai ka ma wun do pa, chi wi ka blai deh do po, an i ta mai ha. Pang pen deh pa pai meh ke ka nin. Mu an yoi pen deh pa chau phra. Ko lưng mu ta an chau teh la da chau Krit ren deh pa. Nang e wi pen deh bau phưng ta an chau. Chi hap deh bu jung kai ta e. Cha nang kjoi ren deh e ta nang e chi nang i che hai ke ka wi pen deh bu bau phưng ta an chau. Pang sing dah an, mu chau phra hai te la da chau Krit ren deh pha nang tu i ktai kam pha ke ka wi pen deh bau phưng ta an chau din ha. Chau phra au tơ lơ ma i mu pang klui ke bai jen. An chau hai ap deh un. E ho klang kyo tra i mu pang ren deh ta nang i wi pen deh bau phưng ta an chau din ha. Ye ke knin mu i ho klang deh hao cha tang tu chau Krit, to ta bai bai chau phra sui ye deh blom ta pe ke kdin. Ko mu bai jen, ye man klang dah la cha tang tu chau Krit, nang pe ka wi pen deh bau phưng ta chau phra na. Sim bai Sam dah la bai jen, chau phra hai te ren deh, che i au meh pang klui si din, nang ka pen ta, che i meh pang klui ko cha an. I nin mu, cha nang ren deh ta, nang e ka pen hao ke i sư man an, ta la ai chau phra, ko lưng an chau din ha.